6. Voilà. C'est mercredi à Maricourt. Il y a le coup bordel de merde. Mathis Pollard, l'encule. Cochard Jean-Christophe, Steve Antieste, Adrien Dufour, David Lecoq, Quentin Laurent, Lucie Pierre-Mossen, Benjamin de Beauvais et Maxime Quentin. Voilà donc pour cette catégorie. La catégorie L, on va dire, au-dessus au bout de frontière en part. Là, c'est plus lourd. C'est plus lourd.